Langpher Khorajan Teron arong along APHLC pen cheroktok amei kedopon. Litsong Rongphar pen Assam Chief Minister Rongmanpi aklam along kaningje aputhak kapenrempon. Dhorom throk aphan minority certificate kipiji pu aputhak ASDC rat chari asong atum pherangke amei kepadopon. Hidipi Borjan along APHLC asong pen pherangke amei kangni. Kardom, pini arni kangsam abirta along pen neli Thare Monu Singti, non birta angton pen arjupon ik tha. Lakha 11 Langpher ahavar Khorajan along APHLC pen cheroktok amei kedopon. Lapen Bithung Rengthama along non malom APHLC aphan BJP atum mei kekham khedun kapasiksak aputhak Langpher ahavar APHLC atum sodak pen kapenrempon. Karbi Anglong Autonomous Council bangphu kilik nangtebokbom ajoksi asong kaprek atum ason thakthaksi APHLC asong atum ta kilik kachephaiponji aphan rat pen chethan chimum amei kedopon. Lakha 11 Langpher ahavar arlo Khorajan along Aru niphai 29 arni Khorajan Teron arong along APHLC pen nangpadopon. Bangso amei along Khorajan Teron arong asar pen danglok mekar do-an ta non ephong MAC kilik ke APHLC aphansi vote pi-etpo pusi pherangke aphan nangpachinidun. Athe Khorajan ahavar arat mate Langpher ahavar arat Karbi akesung, Karbi akeduk, khei akesung alamthe chini pame. Lapen nelitum apherangke Langpher ahavar pen kachepatedunji APHLC abangphu Kong Rongpi aphan karjupon ahut alamthe kelongpon ke APHLC asong ke kilik nangkele apot le kachesik chot mei kedo chot kali. APHLC asong atum aphrang pen ta kachesik do lapen khei apharman keklemponji ajoksi rat atum aning kangsam do. Bangso ajok non aphong kilik ke APHLC aphansi rat atum joijoi pen vote kipi-etpo pusi pachinipon. Lapen thu non malom Bithung Rengthama ahavar along BJP aphan kekroi atum a-ot kelangno aning keho ajok APHLC asai hem lapen mei kedo ahut katengthengdun kapasiksakdun ajok Langpher ahavar arlo APHLC atum BJP asong aphan aning kipung aning kasiksak chepaklangpon. Kolong Komaji pen Karbi Daily News apherangke Hemphu Ingti. Langpher constituency APHLC atum ke kachesik dopik athe nelitum non malomso le kachesik chot lapu kali. Tumi pini le itum nithom kachesik chot lapu kali. MP ahut pen chesiklo, MLA ahut pen chesiklo. Lasi nelitum MLA lapen MP ahut chesik pen kedamtang MLA ahut ke nelitum suri det longri atomon ke japrekpik. Ke-ongdung a-Karbi atum ke chini peme, edet virtanglo, ekhei virtanglo, itum alongri bang nangcheraipitanglo, itum apiso aso aphan bang ithitanglo, arnivang Karbipi atum mata bang nangkelangrem ta nangklangbomlo, itum ke bang akhei aphan thangta chubi thekthe, jata itum ke bang akhei aphan chupaplang thekthe, bang atum akhei atumsi akhei lo pen vangsi dak itum aphan ehem eri nangcheraipilo, esong je nangponpilo, ke-ongdung itum aphan ta asonsi nangkapamanghu, lapen itum aphan nangkacherai aphansi bang keklem. Lasi labangso along ke pini ke-ongdung Langpher arat ta chini, chini lam pusi pini ke labangso MAC kilik ahut ke APHLC aphan nangcherapdunpetji pusi ning aklong pen neli kroidam. Lapen la Bithung Rengthama along abang ke lahelo. Non ke klardaklo. Bithung Rengthama along ke haladak arat atum neli pudamlo pute juno dakji sitame ahok pen abang ke neli alangtum aphan arju ingtung. Karbi kali ma nanglitum? APHLC abang kopi apot kroi ingtungtedet? Karbi kali ma nanglitum? Halangtum Karbi. Sitame halatum bisi akemang ke apok aphan. Apok aphan akemang thepik. Khei pat palukso nang, longri palukso nang, netum thang chinine, netum apok reng nangji. Parok nangpacheraidundet nang, Bihari ta pavang-o nang, netum apiso ta nangpathi nang, netum aso ta nangpathi nang, netum alongle ta nangpathi nang. Halabangso abang ke alangtum chekroidundet. Lasi alam-et ke lahelo, alang tangka pen jongsi ludun varelo, ludun varelo, ludun varelo. Lasi haladak arat atum lake kilu pusi neli pudamdeji. Itum chokche tanglo, chokche tanglo. Tuliram alangliphansi kopima kepu alingsi alangtum kroilo. Penap Congress pulote ke Congress lo kedunpo. Penap BJP pute BJP lo. Penap konane pute konane lo. Haladak arat ke party langle, khei langle, jati langle, hadak akhei ke kopilo pulote Tuliram masi chini chekcholo. Tuliram, penap Tuliram si konane le atum ke ha kopane, non nangkeklangmi arphek a-party le dunnang pote hapulo kedunpo. penap kopine party join dun nangpo tangte hapulo ke join dunpo. Haladak arat atum ke lasi chini chot je, Tuliram aphansi chini chot. Tuliram konat ma kedam, ladak si dun toipo, pirthe, det, khei, kevir, haladak amonit atum aphan thangta ladak kamatha dam ave. Lahelo. Nijang Karbi Anglong Chinthong havar pen songve pen kethurdunji abangphu Litsong Rongphar pen tongsekot pen pherangke amei kephapon. Bharatiya Janata Party pen Amri Chinthong apharman pura Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma Ulukun Kirongmanpi aklam along BJP pen vote kerekpi amei dodet pen aphi tongsekot pen Chinthong MAC independent a candidate Litsong Rongphar pherangke amei phaponsi Assam Chief Minister kaningje ke rat aphan kachongthui kachorai alam saide pusi jongpon. Kedamtang ningkan 10 anbak ke BJP asorkar si Assam lapen Karbi Anglong alongri chariponlo. Labangso angbong ke thangnat kapachingthur thekpon longle pusi Litsong Rongphar pen akoi pipon. Litsong Rongphar kaningje thu non kevangbom Karbi Anglong Autonomous Council anghoi kilik kachepate along neli haidetlo pulo tangte kechengsi keklemponji lake tovar, kacharli ahem, se kachelang adim lapen ongdung kapachingthur asai amo klemponji ta lam klar chipipon. Lapen Hamren along kedokok Chinthong block seta Chinthong ahavar keponji aphan bor-ipo puta pherangke amei along ningjepon. KTP pen Humson Bey report, Karbi Daily News. Chinthong কনষ্টিটুৱেঞ্চি ইয়াত আমি উন্নয়নৰ ক্ষেত্ৰত যদি আমি যদি আগবাঢ়িব বিচাৰোঁ বা যদিহে আমি বাঢ়িবলগীয়া হয়, তে ইয়াৰ আগত প্ৰথমবাৰ কাৰণে আমি ইয়াৰ আগত আমি একত্ৰিত হোৱাটো আমি প্ৰয়োজন। খাচীয়ে হওক বা গোৰ্খাই হওক বা কাৰ্বিয়ে হওক বা যিমানখিনি জাতি জনগোষ্ঠী নাথাকক কিয়, আমাৰ মাজত একত্ৰিত হৈ পেলাই যদি আমি আগুৱাই নাযাওঁ, আমি কেতিয়াও সফলতা নহ'ব বা কেতিয়াও আগুৱাই যাব নোৱাৰিব। সেইকাৰণে যিমানখিনি কাৰ্বি আংলঙত থকা যিমানখিনি জাতি জনগোষ্ঠীক মই কৈছোঁ, বা গোৰ্খাই হওক বা খাচী হওক, যিমানখিনি থাকে বা আছে, তেওঁলোকক মই ক'ব বিচাৰিছোঁ যে এতিয়া গোৰ্খা ফালৰ পৰা, গোৰ্খাক মই ক'ব বিচাৰিছোঁ যে ভাৰতৰ যিটো স্বাধীনতা আন্দোলনত যেনে কাৰ্বি আংলঙক তেওঁলোকৰ নিজৰ মাতৃভূমি হিচাপে গণ্য কৰি পেলাই যাতে তেওঁলোকৰ এটা ভূমিকা পালন কৰে এইখিনি ক্ষেত্ৰত। সেইকাৰণে যিহেতু ইয়াত মই আৰু এটা বস্তু মই দেখা পাইছোঁ, ইয়াত নিজৰ জাতি বা এটা পৰিয়ালৰ ভিতৰত মই এটা বিভাজন হোৱাটো মই দেখা পাইছোঁ। Chinthong arat atum non anta pirthe chechardelang. Chinthong arat atum pirthe checharde, dak tovar ave, me lang ave, pen chenglok. Hala pen anparta isi akenangsot ba kachingri eklai pen do thekthe itum Karbi atum abang ladak Chinthong along. Chinthong along kono Khasi, kono dak Gorkha atum dak itum eklai pen do thek. Lasi non laso along abangke, laso keklem kedam along pen abangke non rat atum isi ning nangchethe abang hala abang theklong. Rat atum isi ning nangchethe, klempon thekji, netum charchak unji pusi theklong. Lasi neli abang, neli sitame rat aphan halabangso arpu si pi koklo. Ladak bangphli ladak kachepateji nunje mane a candidate ladak do, lasi komat abang pusi keme kechok nangtum ingsai iknoi pusi neli arpu pi koklo. Neli pen anparta jongsi kethek kere jongsi komat abang pudo hala aphan hor pinang pahai nang, halake rat si ingsai pusi. Non neli kachetheklong ateng pulo tangte rat atum abang isi aning nangchethe lapen ning nangkengsap lapen hor nangkepidun halabangso penang angring thedung lapuson neli chechar, lasi halabangso angring katheklong lapen halabangso hor nangkepidun longbom theklong bom si neli methang ta keklem kedam ansose ning arong pon, ansose ning klar-et pen keklem kedam ansose pangtang ponji pu halabangso abangke si neli ning abang chethe pon. Rong asar achatai along ke neli ke rong asar ta kali, rong asar ta isi lamjai sarpo ason si neli man. Halaso along abangke non rong asar atum along abangke non neli dam pule alanglitum ta rat nangpangrum mane chingkipo, ba non kaprek aparty atum dampo, non ko mane Kro Saho mane Teron Saho mane Bong mane BJP Congress atum ta dampo. Rong asar achatai along damlo abang rat atum chingkipo, lasi komane neli, komane aparty kedun ta ho, komane aphan lapuson kapalu kapalom pon hapuson kali, lake neli le dam ta rong asar aphan chingki melo, badu abang pule dam ta rong asar aphan chingki melo. Hala abangke ladak kaprek thangnat kemanghu nangji lapuson alamthe ave. Council a-fund ke dak nanglele. Ladak council a-fund ke 1000 crores, 1500 crores ko-an ma yearly fund allocation ko-an ma nangkele, hala abangke tangka nanglele. Dak rural development, dak rural areas along tangka nangle, hala ke State and Central Finance Commission nang ho, MGNREGA nang ho, PMAY lahai kaprek kaprek rural schemes amuka halahai si nangle chotji lasi. Ladak kechokche, adunthu kechokche kethenei abangke, halaso abangke ilitum dak Chinthong along kedobom halabangso, halaso Chinthong apharman kedobom a development block abang, halaso block Hamren along kedo hala abangke ladak chevan thek nangji. Halaso chevan thek mane rong rup along kating amei lang atovar ma hala ke chingthur soi halabangso avar sai do lasi. Neli jongsi kehai lo kechengsi halaso abang neli ardi pon halpe, ardi pipon nangji lasi. Halaso aphan abangke rat atum kacheto lapen kachingri abangke nangsot. Lapen anpar an hala abang jongsi chok tanglo pulo pulo tangte adunthu abangke ilitum dak Chinthong along ke ilitum isi warehouse abang selam-e. Isi a-trade center selam me. Hanso ladak pen production mechot, arphek ladak pen production mechot, lasi Karbi Anglong Autonomous Council pen chelang pen lang ijong isi warehouse selam det pulo tangte ladak masi kachejor kachenang angton klem detlo pulo tangte ladak rat ta joikeji lapen council Karbi Anglong Autonomous Council atum ta revenue abang penang thedung ladak pen longji. Lapen non jasemet pen abang itum dak Chinthong arat thurpak pensi itum Gorkha Chunam Chinglong atum dak kan kenai abang labangso give and take policy abang, labangso politically halaso agreement abang, laso abang itum un-an abang kekhang kephan bor-i nai la kali pulo tangte non un-an keprap pen halatum labangso give and take policy abang ka-implement aphan bor-i detji election kejut pulo tangte. Lasi hala abang ke komat aphan akhai aphan kelangselet pulo me badu aphan langselet sitame ilitum along odi along part abang itum cheraikom theben isi kapangthek isi demarcation abang hala abang itum ne aron ta do-etlo aphrang abang tate itum Karbi atum chelangpet pen cheraikom thekthedet hala abang. Nini nithom aphrang Assam government pen dhorom throk aphan minority certificate kipiponji pu aputhak ASDC pen chedondun thekthe pusi pherangke amei kephapon. BJP sorkar pen mate Assam sorkar pen dhorom throk atum aphan minority certificate piponpo puke khei isi angbong kepacharvoji abidilo. Athe kheiso atum ke kaprek kaprek adhorom kirim dopik. Lason pulo tangte Karbi Anglong sitame jasemet pet dhorom amen kachetonte thekpik thangjangji. Lason abang ke Bharat adet constitution along India is a secular country pu do. Bangso a-certificate pilo pulo tangte secular ke avedetpo pusi ASDC atum ningjepon. Anparta non nangkeleji Karbi Anglong Autonomous Council MAC kilik ahut henlo kematha nangpo. BJP aphan parem vek nangpo kalite mo ke sungpik thangjangji ta ningjepon. Sitame kamatha memeji alamthe abang ke hala adhorom kirim vek atum labangso minority certificate chodengdunji ma mate chodengdunde ma. Dengdundet pulo tangte kopine eson ma eson ke manpo. Jongsi ongdung atum ekhaivet atum ta kedengdun mate kekroidun atum ajahak lapen kekroikre atum ajahak pulo tangte ansose kasiksak dokokji. Lasi ASDC atum kechedondun thekthe pusi pini pherangke amei kangnipon along lamthe ningjepon. Diphu pen Rajiv Rongpi report, Karbi Daily News. Mo pen neli pulo, Honghari kirim atum ta dopik, Christian kirim atum ta nonke dolo, 25.84. Kadokave backward classes aphan. Lapen constitution ateng pulote reservation ke Article 330 abang ke Lok Sabha a-seat reservation aphan. Lapen Article 332 abang ke Legislative Assembly, MLA aphan. Non la BJP asorkar langsa bidi lang nangkeklem. Kapachibhongji, khei hiyan nangpachibhongji. Karbi Christian atum seta, ini Christian minorities aputhak langsa reservation abang ke Karbi akhei atum Christian kedun tang atum ta komantu pen neta ini dhormo so kirim atum kadokave group throk do, Christian, Sikh, Buddhist, Jains, Parsis lapen Muslim. Latum aphan certificate state government pen kipiji pu abang ke nelitum oppose do. This is nothing but an attempt to create a rift among the tribals on one hand and among all other religious minorities itself. December achiklo lake 4.5%. So bang reservation akaprek patiho a-class atum aphan piji. Seta la lapen isi abang ke khei a-reservation abang ke Article 340 lo. Pini Aru 31 arni Borjan ahavar APHLC amethang asai hem Hidipi along pherangke amei kephapon. Pini arni porphai 11 apor malom APHLC asong pen pherangke amei kedopon. Labangso amei along aphrangsi Borjan arat aphan kapachinipon alamthe ke asong kaprek mate GSP asong atumsi registration paphrang chet ajoksi torch mate bijuli arjan ke GSP atumsi cherai detlo puta Borjan arat aphan pherangke amei pen pachinipon. Lasi non kevangji Vosik niphai 8 arni lake dak Borjan ahavar arat kedo-an atum ke arni arjan alongle vote jokponnon puta than pachinithu. Lapen puthot Bithung constituency along BJP atum pen APHLC amei kiphridun alam sitame sodak pen BJP aphan lapen jasemet pet Tuliram Ronghang aphan pen rempon lapen voreng avarsai keklem atum ta jongsi political leaders along tangka aphan loksi keklemdun pulotangte mo aphet akesung dokok tahai puta pachinipon. Lapen kejutsi alamthepi lake APHLC asong atumsi Borjan along kehaiponvekpo lapen APHLC asongsi council mate sorkar charipon longvekpo puta ning kachethe do puta pherangke angno nangpachinidun. KDP pen Wilson Bey report, Karbi Daily News. Manghu atum dokok. Kopi apotsi ajahak along ke torch light lapen penang an adim along ke arni pu lason hedi ho. Lasi la alamthe abang ke lahenlo, la GSP pu party atum abang registration klemdet. Amat nelitum abang ke registration abang ke panglendun chera amatsi nelitum abang symbol abang asapso katora dudunkoklo. Penang an alangtum a-candidate ke-place adim along an abang ke nelitum abang ke longdundetpo. Sitame alangtum candidate ke-place ple adim an abang ke torch light symbol si chelongthuetpo. Dak abang ke Bokajan LA abang ke Borjan along inut lapen Deopani along inut banghini do latum. Amatsi ladak abang ke nelitum abang ke arni a-symbol abangsi en nangkoklo. Lahenlo rat kedamtang an sita neli ka-visit dam kahumri ateng ke neli punon tame nangchetodunpik, Duarbagori tame nangchetodunpik, lapen Deopani ta nangchetodunpik, song atum, jasemet ari kachelongtang atum ta, non kepadusi abang ke BJP atum latum aphanta chobaidet amatsi, itum khei le jongsi reng nangji pulo tangte APHLC along nangchetodun-et nangpo pusi kedamtang J I Kathar along tame haladak ta alangtum mass joining kedamlo office along tame, lason athaksi ex KPLT atum tame Nilip pen tame latum ta birta nangpalelo, alangtum tame APHLC aphansi ilitum ardi pidun nangpo lapen kevangjilang arni an ke APHLC alongsi dodun nangpo pusi alangtum tame lamrai tame dengponlo.